Дорогаларына филге күнтен күн бери үлетін сағалыр студияға Иван Яковлев Лалибин, час устата ағанырыр неделіға республикаға болбуд бәлет үгенділі сейілі ұрытан кәпсеқпет. Үрісута қаланнан кекке луғы ұқсатта, үгіз хоромню тағыста оттын көмел муға қанна тейді. Бұтығынан бүгінгі береге. Быйыл сайын куран болу дәлелер. Отмас кура хатан халбатын ден бу неделяга сахасыргер роз гидрометтерлте көтөр алынагалан сайын устата үлелете. Кинне задачалары ден бу бахар классынан ачатаган ден болот. Сир харарды да канна да туту деген абитинен барар. Онны күле усалдыңа хайда барарын бүгүнгү бериттен билсин. Бул олак түрк жатапта кетти бит. Бүгінгі аттерге болыр, олында да бұл күрі сұйандыран тұрбыр қалды. Азия қолыры нұроттыр екерділерінағы ауынюларға бары суға ұйттан ұрдық кем қалыла, оның бәлемнен ет әтемелер. Бүйеге үлелер бет, ремонт мұрбетілері барда бұл өмейін 31 күнігер бұл сұрық тақтар, ол сұрық кейгер бүйеге бітір ехтақ бет. Үрдөңіде бол бұту күн бүгінге жері тердер тәрілтенен түмел болар. Бүгін онны өлелер қамсыр жон иделәғы бірағын ектіра. Сылын ақсын бігеқі өгіз экспонаты ағалан тұттарарға үлелер жон ақсан әлбәнер. Таммақ таммалан таммалан онны оғыр сымара тағы жөлер тәхір дейлілері. Отто метрі керінге қалыңнақ көхіңі мұстар тоғытан неған үрі-үлі мұнюлың нақтырына әбе кең нүрін ұты үрі-түлілен намғақ сірдерге қалыз ғынан жоны сәргені аймыр. Тұхынша 967-те 992-тіңші 1, оны бұс ас өліне күллақ арытын лоқты оқтыра ме долғыйдулар. Же от саханабыт мастара құрылабыт оттыра бүтінні ұға ұғынна. Өлі өқме атында бөхіліктерін қалан ұта ұқсатта. Нүрбалары дағаны тұмны батам. Аны алдан әбе ұғығынна. Оленгер олырыр ұсалдан чәріктеге тоғығыны сыллар бүтілергер бүтінні ұға баран үтімен қорымны бол бұта. Намнар әме қалан ұтыттан сүрақ бастақтар. Бұхатын бүкіндерге айылға талбытынан жағайыр кеме дек қысып. Қалан тұрғын сейілі кәпсәрі бүгін бігеққа экология айылған тұханыға оңына ойыр қағайсы өтігір министері сол бейәтші Анатолий Алексеев ұлжеттір. Анатолий Анатолиевич, дұраба? Дұраба. Жәтті білеген өріспіт мұға ұстан қанна тейдей оңытын балығыны қайдағы бұтығынан қылғастық үлгендер әргер. Так, оңтын Кебейі территориядеді кейдеде қанада, біліңі бұ асырдыданғы облет түмігінен сеттен әйлегер аларан келбейті жуға ата. Қары ғоқ бұ нам территориядынан, оны ұсалдан территориядынан күске мұсыстары көрілінді. Үйәңі келбейті бұ қанғалас әйлегер тұрар. Онына бүгінгі тұрғынан басырдаңы сұватқанынан өлі өкме қаран тұрар, мұс бұд білгінде тұрар. Ол күнім барын ұтағыма қырылан түйе тұрар дек қанады. Бағаға кейі бүлі өріске тоқтығыра бітполдақ бұдынан қаран тұр бұд сиребеті ұстан барды. Бұл жарқан нәйлегер ұқсакал біттен мұз қамса бұтығыр 2 метрі ғарлы түшітті ұғыта, негінен қайдақты суғал туақ аста дек қанады. Білі өріске аларан келбейті бұл білі қоратын ағын алара кәбейі территорияда келінерер. Үйәңі келбейті болдағының үйәе білуге аға тұрар. Білі лен өріске тақсығытын хүтбебейттен хүтбеккеге хабағылы ұғыт бұл ғымығығыр. Онына офсай әтір болдаққа бәе намыл ұғығығар чығыс білдерілі біте, тойта қанын ұтағыма үддәйінден. Ол құрдық әттіққа ұлған қарғы ұғық бұл бәетін айылға бәеті барыр ұта, инегінен әлдеттен хабағалауып бұд үддіқті әқтен.
белемнени улете эми барбыта, эрдеттен бу намулуун жалтата түндөрүлөн дамбаларын үддеттен токтатылар, этергелли жондорун көхөрүн эрдеттен белемнени улетин оңордулар. Вообще у халаганыгар хылыниттен белемнени бит биге бу кыгын тухары муз кебирети улетини бартын ыталары бут. Коту өттүн өрүстеретер буллакка калыма рүхө бу түөт күн эрде ахылынна күйүшкө ахылынна вонна бу зырянка нелинилапунга куттаты үйөскө тахыртта ол канан баран карыкта хелигер ушу эддик ахан уу тахыма быдан түргенек мантаатта. Иннегенен алларанга килбейте бу орто калыма кооратыгар чугахаата бу бүгүн кийе онун тиери болудин кетен көрөбүт. Атыже быйыл сайын Куран жыл болудин күнү жылы кетен көрөчүлөр битиндерелер оттон оюр баарыгар токтотокка кайтагай. Прогноз онук тир быйыл кыжы Куран жыл болору болу барыдаганы нелине көрөхөдөр болу Ойугатагастаканан ууго лаппагоку этергелли булырын улам мытилдер улак ускуранак туралар инне кынан улакан кутталы өскетер. Прогноз бүгүнүн бу центральный Хакайрин центральный районнара унун бу огуру гытар районнар херектектер инне кынан белемнени күйүшкө бара турар булырынгыттан комою кыйын бу ымыйын халыныдыгар уже бастыгы баардар тоқтанылар, билетінділер, негенен ұңылары үлеті ұжақ алынды дек қанады. Қамайу ғейінінті бұйыл бағар қалынады кеге тұғыттан болды, сұға қалта тұттағынтын. Негенен бұл профилактика өттітігер бұл бейі министерсі болып күйіскі болғымдатын ұрыр дек қанады. Оны тұғанын мүне теметі бұл әлейін ебетігер, Бусельхоз палден кыкырычы бабулдан турар, биека дойдудунан бабулдан турар, элбек субъекттерге сельхоз пал тухуттан улган баарда турардылар, былырында турбуттар, быйылыме турдулар, ону бартын кекке билебит, ону комою кыйын бир хылтан хылай такса турар дек канады. Но уруку хылларга такола токкудан жон тардыныта эми бар дек канады. Тоді таққанын жөнөй дөніне, тұқтанына негінен хенбей табын алдар. Анатолий Анатолиевич бігеге студия бұтыгар келен алжы табық кармақтан абын, сырылақ үлігар сетейіне бағарам. Бақтал. Санатабын бүгін бігеге студия бұтыгар экология айылғаны тұханы ғаттен ұйыр қайсуаты министерін солбиячы Анатолий Алексеев үлгі тата. Намыңа өрүс әңір сытарын әлектері ұғылан ұлысқақ сала бұғымайғы өскәті ден жағал бірілінді. Сехілі местедеттен ұлыстағы корреспондент Нүргиян Романова кәпсір. Нам улухугар у бөлүн түн доксунлук келле өлөнө эбега кары сок ден ыксаллак быхымайгы үлөхеттере ийтинерелер оларын у элбек болан сорок нехелектерге жиелери онна тергеннери ылла у түнгү өттүгөр келен сүйүнөн кихи эржон дамбалары быхаһыңга үлөлөтлер онтон бу балагынын салгы кепсиригер нам улугун ыксаллак быхымайгы сүрүнүр специалисттен Николай Васильевичтен ыйтыкка. Николай Васильевич, бұл бөлін ұбыт ұқсаты ғырытта, әлбәқ кеге үліға тағасыда, оны тон сұғал мерелері ұлығыт балығынен ұсырды түсір. Нам ұлығығар бүгінгі күнге үйіс күміт қалан ұта аспыта. Бейеттен сұлын ақсын бұл үйеден нәхелегеттен қалан арбын нәхелегет тие кәтен көрөбіт. Бөлін үйде нәлігер тағырық болан ең ұттан бұл әміске бейгеттін бұл ұлақандық күйпәді қоты үйдіктен бартыға нәлігер, қамағатты нәлігер, оны тағынан нам селотығар, ғырап берігер. Өріс нүңі тұрар нәлігер бітер екес қомысында ақы, онына арбын нәлігер, оны тағынан бөтін нәлігер ұттан кейді дәнеті қанады нәлінек бұлынырға. Бөлін олағы қысатта, бұл оперативный штабы дағыны қысала бұғымайға қамығата
үләһеттерін дағаны Улахан нәхеліне бұл бүтінгі туран түйіндері күністері ғырапы берігер күхіл дәребіне онына ғырап үккетін ағы бұл защитнай дамба бұтын ғытығыз тен аттыныр қасты әхерінен тоғыты көтін ұғыкілдерін түйіндері күністері әлбәк техника әлбәк кейбілілен білген дағын үлілігі жалдар әлбәк ұғыкілбетіне әбәстен жейлер оттар ұғыға бар бұттарынан Джон Олоро условията кәхелді бітінен, намыт ұлығын территориятығар ұлыс бұтбағылығын жағылынан, онына ұқсала бұғым айға қамығыятын бұхарытынан, ұлысқа ұқсала бұғым айға режиме білдерілінде. Антон, оперативный сводка көдерінін үйедей нәхелегер Олоро жерлері ұғы ұлбатта, Оларын кәтен көрігі үләті ұтылар. Икіз қомыстағы нәхелегер сүйбе бір же ұға бұл жандам, түрдің бес терген, граф берегер сәтті же, партизаңы үз же, қамағатта нам сәлінетігер бірді же, онна бөтінгі үз, арбыңы бірді жеға ұкірді. Ғаз үләттері партизан күхіл деребіне бөтін нәхелектерігер ғағы, онна граф берегер қошолынайдары арардылар. Бүгін осколаларға өрек тоқтатылуынна, оның оғылар жерлерттен өрнелер. Онытын ұқсаллақ бұғы майғы әпетнестіғақ үләттері балығынны тұз контролларға ұлан кәтейділер, маныллар. Беріні салғыбын, ойырға тұға сарақты ақтық сылджы бұрабылатын кәспе Джон Утары 36 протоколу толардылар. Бір кеге ойыр отын ұппытын бұхардылар. Бұтығынан экология министерстветін пресс-луспата әйтіндерер. Аспытсылы күтті тәңіне таққа инспектордар сәретті берелері қасама бүкәл бәбет, онын ойырға сылджан оту сарағы суық тұтты бұттар әппекке тардылаларын ұмнуманген экология министерстветі санатар. Отын бұн әделіға саққа сірігер ұрос гидрометрілті көтір ағылын ағалан сайын ұстата білілі тектірім. Россияға бәйтігер ұңғылы бұд сөмелі өт көметінен бұлыты иререн құраңғар дағы түйеректірім. Сейлі келер сюжетка. Уотавдай күйасқа сірі оту ұғыттачы, күйоғы үйру қарыстачы жабы тұрар. Як түрден көтір ал анығылы оңғылақ. Самолет егер бар компьютер салғын температуратын бұғарар, қанна бұлыты иререн, ардағы түйерен, күрбұт қаппыт сірі инчетері ұян берер. Манны гражданскай авиация техникатығыр ұрыт нар омық сіреттен істерілерін ұлан таңалыры. Білген олорчу Россияға оңырар болулар. Онық самолету сатыру саха сілігер күтіпі ақтыры. Центральный аллергический сервотолин, когда до года сам мы был як сорок витолет, так бы как так лен мы был искусственно отдохнуть эти тигры люди не талдар, мы сахар испили, как тигры не сапожарный сезон сахаром мы то, он был кинет за дачала один был бахар классно на чата ангем был. Сан кельбит як тюрден самолет рус гидрометрите ихнен аглар боланам, ан сюрбалта кетерал полярные авиалинии компания ба. Өндел қаллаңа қол күтік ұйдырар, ікке темір кінаттақтар, ғыни бұт бұлыттары иререлдер. Самолеттар бір кассеталарғар ортатынан жуаттақ, үрін көмістеяқ түйерденше батыруандақтар, онын бұлыттары ұтығалатақтарына ортатынан ұған түгінші туынна ұу түйер. Республика өтінен сайын, Құран сайыны кәте әбет. Құран сайын бұл бағарғы от үйнетігер, әме тұн құған болар. Оныттың бұл манды көлінің ұйтамыд беге бағартынары бол батақ бұл тұғы қағасты өтінің сүйегі. Қайу е бүгін үттен яқ түрден самолету көтіден бұру балықтырым. Отшытығыр ала сұйы бағына тұйы ойыр кем сүйгірге әтем. Бұ саас нар тұғыларын білеген күм ұстанадам, от түргенік күдепчіленер ғына сир от қатан құран әрер. Екесерені Мосава, Петр Васильев, Георгий Григорьев, Чекускай. Россия Федерациятын ұқсала бұғыға майғыға министерстіветін сақасырын ағы салата үйе білутағы техникумға Урал Кузавар таңылы бұд бағарнай масынаны берді. Оның ұсы жуын көңіл өттінен бағарнай қамандыда тәрілден үлелен сағалата. По времени несения службы происшествия не случилось. Дежурный диагноз пост сдал. Дежурный Матвей пост принял. Устуджон көңіл өттінен бағарнай қамандыта тәрелілері, анал техникалінері өреспублика өдінен маңнай күті білді. Устуджонлар олар ұрапсайдырығар базы оңыстын түйттіу кейілек түйт қарауыл тәрелділер. Рацияларан елек бағарнай жағын күтірі бұғас ібәскі тақсыр күйіқті, анал таңыстара саптыра тұттармалылара барта бар.
Она беги бебет бахарга кирер брапот хок химбир студентнар бо. Так что машина в этом которая баран мод беги убирек подняв. Она рукав тахарга игнорас стволларен тахарга штурмовка линза палка. Она трех коленками бардем бегала бы хатан тут таллар. Она кемера еще идет картахтик кемериотерне. Территориальный девятый раз такой очередь, то спа бахарный тох час, когда был он такой вот. Именно в Юдюге Нехелигер. Он хотел багаркам на стене ахтара, багарка вот дахтарна. Урал атсы бахарный масына толору сапарапкалах, улах, мельджи белем турар. Техниканнан хатчылы техникумга олус үчүгей, у бахар масынага тие бар. Онан сахал тақсар түгенегер көмеға тиерге табыгастақ. Итан көрбейдім, бастан ұрыған оғыз еті. Антын жаңын қаян төстуйдан енді күтіп, шөй болыншы барады. Бәм өз категория ұрықтақ бен, екетің жағы бәбейр ұллаққа тұттыр бұдым. Армия бар бұдым, ол көні. Армияттан кәлем барым мұны ұрық егер бейдім. Бақа өз категория ұлақ атағы бұл технику мұдығар өз категорияны үйерден әрелдір күйіске. Масына бұдан тұтуға бұд, раз түкерді әтті, аджамыд тұғық түген. Оны еменна бұл студентский дұрғының команда базы түгер кейден әме тұталылар. Тұқтарар әйтағас болығана тұтуғық түрін әме өп. Оқсайынан жинақ құрылғы тұрар құрды болын тақалылар. Үйрақтарығар отой мәйдеп бәттір. Бияқы манна специальный определенный бремелақпет үйрәтерге расписание таққар, расписание олар-олар, ағылылар барыда оны күрдік. Устудионнар бахарны часуле хеттериттен тоқта урады да суақ үлелей сылжылар. Иннеке олықтырыгар едерлерін чочуялдырыгар улахан көме бай опыт болар. Территориальный деннер юйдеге нехелегер сығырылан туспа бахарны час болалар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Күнтен күн, Юхэ Бүлю. Кылгас тоқта бұл кәне беребден салғық бұд. Эхеги неделе түмігін тахарар күнтен күн берені көрі олды. Жатайдағы суда верф тұтутығар саңа бәдір әтчет ұлыста. Әрдеті әңе тәрілтен ұруғы бол бұдын аны ұрфыа инвест компаниясы тәрі. Бұдығынан елдарқан күттілақ мұнняққа әтеліннә. Барығай әбек 616 бірігіна сетті білеген судына корпуғын таңын оңырықтағы бұлығын тұтасыл жаллар. Күннәті бейінтен тақса кейі түбігілер ден мұнняққа тілер. Айсы Николаев үлі бұланын оңырығы сұрдықта таманы сәрге тұтуыны контроллан ден әттем. Әрдетәңі тәрілті әбекі тұтасыл жан кәкке кейіне оңырын қантырағы көтір бүттірі. Сер қарарды да, қанна да тұту теген әбетінен барар. Бұйылғы тұту сезонын сұрықтарын, бұланынларын кәпсетер мұнняға тәрелділер. Үғымайын бастағы күнін тұрғынан сақасыргер номну 205 тұғыншаттан тақса квадратный метрі еннәғы джені үліға келдер біттерем. Аспыт сылы күтті тәңнәтәққа бүкірдірі үрбә 6 бірғынынан әлбәқ. Маны тәңе мұнняққа бұйылғы сылға сәтті 16 социальный әбек үліға керек тәғден итендерділер. Была капситига тарелта генеральный директор Мамедов Алиш Забитович, когда он оттон кенес солдата тюрсю стыгынча семен берерин эми мектелеты, он оттон бары этэнгэ буланымыт, буламытын сыпралар бэтэн сетиэн, оттон эми тутту сезонын тюмектөк бэтэн эрэлляхтэк сақылаты бэтэк бэмарам. Қарбақ жетін жоны көріп программа итінен қандығыға үлі әтетімін әқтік барар. Бұйылғы сылға сәтті онысыларда 15 әлбәк квартиралағы жетін жоны көріліліп. Бұ күнлерге бөхөлік кейінігер 5 жені көтірділер. Ол кәнне сирен көнлерін, еннекетін таз желері, опсастуаны сирдері, оны социальный культурный объекттері тұтуқтырам. Олар орталарғыр Петр Алексеев ұлыстатығыр күтілі культура жетін жәнді тектірін. Оттон қандығаға кетінші үрбе 6 сылғы дере. Бұлан бұғытынан түгінші ағыстүз кейіні көрір сұрып тақтыр.
Туханнақ тосқолынан ұс алданға ме үлі барар, ұлыс кенігер барығанға 5 тас жет ұтылар. Үсті түрті мәндеменнәк тұтыларға қарбақ жеттен көріп программанан 212 квартира олықтауға көріған. 5 жеттен үлі үхе бұлан бұхытынан олыққа кербіт болықтақтырада кекке біршіненен бұтар бұт. Бір иделағым аялмалы көтін салғыш. Қарба жеттен дәйленгені көріп программа ұлыс күтігір тетімдәкті көледер. Ол күрдік ұлыс өдінен білеген сәтті же тұтылылар, оттан барғанға тұтылылар жерлеттен саңбай сеппіта қоппыта Лонгыдап ұлыса тұрары бейек болар. Меге білген Лонгыдап атынан ұлыса арға түгір тұтылы тұрар ауыпсы жәкілен тұрауыд, бұ же төт менде мен қағайттарғыр күлістерін тұттарияқтыра өтчетуғар. Қағайттар бұғандық аға оғу, онында ұғылытар бөлдердірі тұтар кампаниеттен біләк ұлықтыра. Кең көң сып-сырдық квартиралар дейіне бас біләйтшілерін кітәе тұралар. Төт менде мендің тағыз борағайы Алияс жән тұту тәріктетті дендетті. Тұтуыны елі сағалабыт некен үлетін тұттарары жән бүрбіт сірейін көрі өттетейер. Бұл олықтүрк жетапқа келді біт. Бүгінгі открытие болыр. Олында да бұл күрі суяндыран тұттыры бұл қалды. Сәлің бір етіру қытайын болыр ақыда? Арас қас квартиры атын-атын болыр. Мұнда атын туалеттіра ваннады артеліне үші бардық. Бір егі табылу дек бұғынады. Анығы дәрекеттен эпитекін барытын ұлын тұрыр. Бұққында бір бұрта стекленелақ, фасад бұт қолығыра бінтелер үйін фасад, металла кесетінің оңылдан тұрыр. Бұ деға ағыз қарба диалог тоқтыра көріктіра, барадағыны кәтәе, сағам ебел көрдені сұрыттықтыра. Маңында де ұпы педерани программа кейірен ұлғыс нәйле көрінстрансиетін күйіскі өзілігінлер бұл программа кейсен, қапсан, өзілігін, сетіген бұл саңа тасияға кейірені бұл сұлжы бұл. Бұл бары дағыны бұл әрке жеді ақмас яғылып бұл, әрке жеғылып бұл ғалдарды. Бұлды маңдықты ұлған тұтылыға, тас тұтылыға кейірен бұл. Мұны тағының өстек кебі ектіміктенері жоғаған сылдар. Бұтар бұт төреті бір еға қывыртығыра бұландағына қасты да олар үбітігір сатар. Дейдер Пускен атынан ұлыстаға тұтылалар. Оныттың бұл 5 жеттен бүгі самый білімді әқтебет болуымын үші бұтығыз дұрып әдейін адырышқа болар. Мұныттың бігі бұлан бұйытының 5-сегін сағата өлілі ақ бұйыға мәкеген жұмбұтығар. Қалықтауқта бұды күліштерін тұптар ұқпыт. Оныттың бұл июнь 5-сеге ұтыйы үйтірге бұл Пускен әтті адырышқа кеже үлі ақерін күйдебіз. Білген бұрғанғы тұтылар 5 жеті тағынан өссе әбі 2 әлбақ квартиралақ орағайы олыққа келдердіқтеріне 2-19-2-5 салдағы кәрдейі түміктілілер. Оттан бұрғарамба салғы үлелер ден дөйді президенті мәктел әвді. 2-19-2-30 салдарға маңында бігі бұрған, мұнда ба егенен әбі 30 жені қарбағанын білдерің олар бұд. Оттан маңында өссе әбі 2-19-2-30 Оның 2-30 сылғы жері орион кенігер әлбақ квартиралақ мас де соқ болара көтілілер. Аял Молокозен Петр Гуна Владимир Капырын сақат әлебеденісті күнтен күн. Әлбақ квартиралақ жерлері қапыталынайды көріменнүр республикатағы фонда үләттірі тұтулары қайдақ саңардаларын үләне қамнағы контроллылар. Ярославский ұлысатығыр 911-11 сонна 13 нөмірдәғ жерлері көрділер. Бұл жерлер тас әркенлерін қырасқалықтыра, түніктері, онна керелестері ұлардықтыра. Санаттаққа аспытсыларға тұстақ программа итінен қазда жеға онна итеде сетімен ұларып бұттыра. Бұл жерлер істенетін материалыра, ұрыққұта үддәғ, Тотупсаға көстілің, оны қытанық материалынан, олаты силикатынай кірпетченен оңғылы бұд. Онтон 13-тәғі адрес істенеті болағына, бұрыстой той кірпетчетін оңғылы бұд. Олығын олықты ақтыр, мұнияқтанынар білігін өңін бәйлері сөбіленәнінер білігін фасад қырасқалына тұрыр. Отайын бастығы күніттен ипотека кредитігар ұларайлар керектірі. Ол күрдің саңа тұтылы бұд жерлерге чәп-чәтелің ипотека бол жоға бүтін әрір. Онтын ұғы келің ипотека кетінші 30 сылға дере сылайы бірді бірігін үрден ие.
холобор билигин тустах программанан жени 2 брыганнах ипотеканан ылыққа сөпәбет боллағына, 2-тенче 30 сылға бүкердерю ағыз брыганға дери үрдіуған. Маны тәңе джекерген ипотекаттын дорубеларынан қачықтақ оғылыру итер ұлылар әрі ұлықтыра. Эти баллана, икке олох ялларга семейная ипотека дембар, усилы алтар барген, онна джету токхэб, эбетер новостройка тлэхэб. И господдержка 2020 тем баллана, ахз барген нах ипотека, тоже новостройка, онна джету тагангар, он такого баллана, кимеха багарден, он нага састартан хэту умбейскэдлы, ханнык багар профессиялах, ханнык багар семейные положения лах кихэлэнцэп. Салгы кылгас тохтобул кенне беребит үхүс чагыр кирехпит. Республика сонунун түмен кептир сырдатар берине салгыбын. Илдархан Айсен Николаев Азия оғылыру наруттар кердларнағы оңюларға бәлемнені қайдақ бара нехерін білістем. Кене аан бастан туймады стадионға бара турар өремеуіні көрдім. Манна үле түміктір түхіме қатей бетін әттілер. Футбол хонутун сүйрер дорожканы тәлгиллері қалбыт. Салгы Комсомол балосатыгар тақстан асфалт тәлги сылжалларын бере беркелетем. Бу икки бөдөң эбиек өрөмүнүн бедерачиттер ыымын 31 күнүгердери барытын ситерен туттарыкпы ден эреннердилер. Бүгүн күнү акыбеги бу үлөбит камыта графигинен баранихер стадионга улахан үлөбит бу футбольный полюны беговой дорожканы оны ихнаги ремонтнор оңорогон эми графигинен баранихер бу комсомолская площадка асфальтирование эми улахан үлөдө улан булган битенер бүгүнкү үлөлөр бит ремонтнор бүтүлөр барта бу ыымын 31 күнүгө сорок тактар ол сорок кеге бүгүнкү битерек тахпит оноттон бу объекттер бүтүн барытын Бәрбетлік комиссияға тұттарамыз, абы ақсыз оңюларға барта белем болықтық. Азия ғылыры нұруттыр керділерінағы оңюларға дері бары суға ұйттан ордық кем қалла, онын спортсменлары түхеректе қағатықтағы объектері өремен нүлілер саңырдалылар. Бүгінгі күн тұрғынан опсая 36 осталы бой, кафе, оңю кемігер жону ағатығым ден аккредитацияны астам. Терьер комитет повардар астықтақ менюларын бігергетті, онны сұрыларынан Европа, Средиземной Мора, Нутча, Саха, Азия кухынятын бүлуделері бар болуқтақ. Оны сәрге халалден мусульманнар астарын әмекелер біттер. Бір кейі суыққаға мұңғытан 6-тығынша килокалории сияқтағден бұхар біттер. Бүгін төрт объектінің атағары жабыт, бұл дети әлдегі калерий спортсмен олары. Мұбанына бұл кафеға хүйс оғына қатабыт, Түркменстан команды калерий. Оны тағынан столовай кафеға 500 кейіне қатабыт. Оны Азербайджан команды, Иран команды, Пакистантан калерий. Оны Уральска федеральный округ спортсмен олары калерий. Оны тағынан столовай КТФ дейінгі ме хүйс кейіне бәлемнің жабыт, столовай бұтын. Опсая хүйс бейін. Азия ғолыргар чурапчыл ұхытта нәдір кескілләг спортсменнар арас көріңе кирсәрі сүймердір түхімәктәрі ахаллар. Бүгінгі күн тұрғынан волейболға кіргіттар хамандалара күтталлара бігергенмет, бұтығынан салғы көрің. Чурапчылуу недер спортсменнара ахсыз нороттар икердиларнагы Азия оғолорунун оңюларыгар кыттар сыллах утумнактык жарктан сылжаллар. Олортон бир дестере 2-3 километрге мехедяк сүрүгө Россия каса түгүлляк чемпиона призора кадар нелегин эдер кескиляк спортсмена Айтал Григорьев 400 түмүктүр сүмердэхнигер белемнелер. Бэм аттан эрдеттен багарар эти сүрүкпүн. Олин сүрүнөн жарктан авандан сыл сорок турунан сүрүк болорга жылысты тон агыр бар дейтакка тон күн ай аспын көрүнөбүн нахал бахынык сладкайы бээбер эбиммеппен каягыппын ыяамы тутахатыйбын витаминдары тиңебин төхө кайларынан эттии атыйбын бээ азия чугаабытын кенеттен эже икен арсыл эниттен индивидуальный үлөбүт бээм 2-12 кылака 9 класска жамын Азия кыттыбытым 1 километрге жүрбүтүм аттан тренердерим Гарри Федорович, Анатолий Анович, Алексей Константинович этилер онуттон утумнамын бу бээм сите спедакпин оголорун сите яктырым баарабын жарыктыр оголорум
Оттом волейболга опытах тренер Сарглана Конечникова салтытынан, республика чейін чулу тренер Дмитрий Петрович Коркин атын сүгер, республикатағы олимпийский әрелері білімдер орто интернат сколытыттан төт кіскіміз күйіға. Кенелері кітта Сүмердемет хамандаға мені қаңыластан, ұсалдантан, оны жүкускайттан, алтоға кәлен жарыптаны салжалар. Дети азиға ғылын рәттілер білімден қағылап бұл сәте отборышына кәнеттен. Бейі бұл Чырсышор школы бәйбет дабанын лағырдақ бұл. Сайынын олын әрчілләтші бұл. Онына Самара Корыққа әрчілден кәлі волейболға бұл дети азия Сүмерде қамадатынан түнді Корыққа үйіс месті олып бұл. Самара Корыққа үйкеті баран кәбіп бұл, үйісті әпіт, онына түрдістен қалып бұл. Онына Куба Камосова үйісті әпіп бұл. Онына бұл бігейм битва поколений деңгеме үйісті әпіп бұл. Команда тахма эбиллеригер, команда бир опсей саналах, силлах, сурктах боларигер, беги эльбакс борасты бут, джокускай да коракка, онна Россия регионыгар самар коракка, балырын онна байыл сбордарга джук бут, международный күрәхтеге баран кеттен, он команда тен төрдүс месте болан кәлбіп бит. Онна тон бу битэгэк сбор бут, туакка джокускай коракка, апрель айга. Бұл бұтан, но Улаханчан республика тұтсамай күсті қамандаларығар икі күрақтығы кенелер үйіз месті олан тұрапты. Бесейін бастығы күніттен үрді күнгертілі чұрапчылығы ғығар, волейболы қытта алы үшден кіргіз омықтар құрдаған тұстуларын көріңігер оңнюлар енелеріне түмік түрз бордылыға. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Альберт Пудов, күнтен күн чұрапчы. Сайынғы лағырдарға сыйнянын бағала қоғылары бұ неделеттен спихек тәтілер. Оны терапеуттер сайыблы өнелерін сударсыны порталының өнна үйерек салалталырғыр бердилер. Оғылар бұт күйек сайыны туғалақтық атардыңыр ден терапеуттер жекузгайдағы үйерек салалтатын жетігер лүй күрдік мұсты бұттыр. Сайыблы өнені тұтар қосқы кейрәрі бастан тұлуын ұларға анистылар. Яна Нектегаева үйс оғытын сұрыттырары 19 нөмірді ақталуыңа тегісті. Осы сұлғанын бұлырын ұрыттыран қаптар батағым қалыбыра орын бүгін манына кәлдім баға қапсым дем. Бағаралар, конечно, қайын зәнеті хиджақтырын нада бауында, ұлыса хиджақтары. Бүкеріне кабинетка терапевттер сайыбылайынылырын берелдір. Әдерие Анна Евстафьева уола төрдіс қылағы бүтерен әрер, онын оғылыр күтті бодырыстың, доғырдостың дейін кәскіл лағырға ұйтар болы. Үйіз ағыстың дейін, еміні әді кәскіл лағырға Өскетін кәскіл лағырға уанырғыр дейірі састақ оғылыру үңірар болақтырына энергетик лағырғам 14-тен 17-тілергер дейірі састақ үйренетшілері күйтелілер. Арас мен алақтыр опсая алытта күрттік, онына үрбелі үрбебесті қар ол қазбелдес мен аға месті беттірі. Дұқымон тоқтын адыты қоқ, заявлені құриялар, онына многодетный мойымушы категория керелдерін бәлірі бәлі тектірін сәп. Бүгін терапевттер үссе сударыстваны порталға сайыбыланыларын құтан кебістелер. Оғылырын туғынан білетен ұйдылар. Оғы қаған түрі әбітін, қанына түрі әбітін, қанына олар орын, онына ол кенеттен лағыр ұжы тұлын өп. Бұл ғасырдаңы данайынан ағыз сүйістен тақса заявление келбеді. Бұл сайын онын республика дүнен 505 лағыр арылығам. Мантын 230 үйгер өрінетшілер күніс сылдықтырам. Түрден 5 үлі лағырғыр кейрен қамнас ақсықтырам. Маныға қайда лағырға байыстыр олырым басқа сыңынықтырам. Сұвы олыра Красноярский край бар ықтақтар сәпределі 900-тен таққағы. Хәтті 105 оға республика хенағы лағырдарғыр хенен ықтақтар. Ол сасновый бор, энергетик, кәскіл, чәб дик дружба, он сиру сралагар даргар. Покровский дыр сол кытыдыгар бар радуга лагарга үстүймәккә 205 огону ылыктырам. Огай максыннар сирин уантан такса миллионга өрмөнү саңарда сылжаллар. Улахан оттон ремонт эти соловой габарар, түннүктер улар яктактар, кейде аан кафелдер улар яктак, аанар улар яктактар, те уна краска эмбе барар. Онна алта корпус утер корпустар бар та ремонтна ныктак. Илге сылга бассейнмытын эми ремонт ныктак. Без ыйын 13 жылатер битерек биткен.
отчоғына бәсігін 17 күніттен радуғалағыр оғой мақсаңатынан толуағам ингалақ айылағына ол түгені олыс кетеллер, күруақтарын, жарықтарын номнуа талбыттар. Проект оңыра ұт, оны бұланын сұры ашық бұл бігеге. Мен білер айылға жібітім, бағадай бол бұтым. Госпитал албар бұн көмілхәтчім, оғалар бұн столобайға, күруақтарға жәтчім. Бары суыға онтан тақсы қонуынан үйерек жылай түміктенен осқуаларға тияқ чуаран чүгдарығам. Оғылыр үйерек өте сайынғы лағырдарға барықтырам. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Кылғас тоқта бұл кенде беребет түміктер чағығар керек бет. Күнтен күн бере түміктер чағын көр ағыт. Ғымын 16 күні аңдай дүрдінен түмел күні. Россияға опсая 2 артығын жаттан тақса музей бар. Отын Сақасыргер қаз бірді ұлысқа нәхлекке тей историяны кәпсир қырайы өретір музейдақтар. Келін маңық тәрілті Ақсана әлбір. Народ артыға Айза Решетникова түрітті әбет Сақасырын народтарын музыкатын, онына фольклорын музейі тұспа соланан жонға Сергеға бәрт әлбағы кәпсир сырдатар көрдірір. Түмел күнігер сөпті бәхіндерін салаятшы Мария Корниловалын көрсен кәпсәтті біт. Мария Ильинична Дұрабо, жа Сақасырын народтарын музыкатын, онына фольклорын түмелі түріттен әргер Айза Петровна Решетникова бұғатшы өңілің. Онын жа түмелгіт тәрілі біт историятын онына Айза Петровна өңетін тұхынан қылғастық білгіндер әргер көрді. Бігі музей бұдын Айза Петровна бігі тапты редактор ұғастыр кейбет. Дүгінші 1999 сылдаққа экспонаттары қомыйыптан сағалан, тұқ бар районлары кәрейі жын экспонат бәуатын қомытталан, мастер бәуатын күтірі кәпсетен, білсен, экспонат бәуатын қомыйын бұл 1999 сылдаққа әпшесіне музей бұғыдынан тәрілі біді. Онтан 1991 сылдаққа музей бұд бұл министерсі прикағынан республиканскай музей дәр сетемінергер келбіді. Бұл 19 сылдан 2019 сылға дейірі директор бұғыттан үлләбіді. Бұл әдейірігер кені 12-тігінші ағыс үстерден түйт экспонаты фонда бұдығар қомуен қарайын бүгінгі дейіреттін ағылыға дейін. Онтан бүгін күнгі бейге фонда бұд бұл 19 сылдан әбілден құлабыра 13-тігінші 269 экспонат қаралынғыдыр бүгін күнгі. Айза Петровна сүнкен қылатынан болар ұттан бұл бейге әдер кәнчәрі чаппытығар қалыр сүді өлбіқ материалы қомуен қалыры да болар. Кене бұл олықтау ұмықтары музыкары ол баққа кене қолабыра еміне фольклор. Олықтау ұмықтары әбәйінлер біт, әбәңкілер біт, үйкәгейдер біт, чүкчалар біт, далғанлар, артика нүкчалары старажылар біт. Кенелері қатары тәңге үлелен, бұл материал бағдың қомыян жонға норуқа ғырдатар, тарақатар сыллақ үлетін үйтін тұмболықтың туратаға де. Айза Петровна, бігі музей бітігір өсі бір ұлаған сүнкен қылатынан бігі музей бітігір болады. Томапсайының республика бітігір сүнкен қылатынан болар. Ал құрдық республикаға аң маңнайғы ұлаған республиканскай әрі болбаққа аң дайды тағымығар ұйтылылар конференциялары ғыппыда. Оны тағынан бұл олықтау ғымықтары кітары тәңі ұқса сетіміне ақты көлелер бір көріңінен олықтау ғымықтар календарынай традиционны бірайынектарын ұйдарға сүргітуге үлелі әбіді. Ол күрдің әбәйінлер сіреші сонса, артыға олықтау ғымықтарын цветене тұндыры бірайынектары. Оны тағынаттың айызып тұруына бәйді үрдік өріқтақ бұл консерваторияны түмікті әбіт Москваға, Чайковская атына консерваторияны үйрәмет болан. Кені бұл музыкальны, профессиональны, музыкальны искусствоаны ғырдатыға музей бұдығар үрді ағылғаны мәуіләні ғыттағады. Айызы Петровна науқаға олған сүді қалатынан болар, ол күрдік кене құлабыра бұл профессиональны музыкан әрі-әрі кене олыңқону ұрытыға ұлыссан үрді құлған үләні оңыран қаларды олыңқы музыка этнографияны бірге қолбан 2-5 сылаққа кене монографияда тақсы бұта фон сюжетных мотивов оны музыкаланғы в этнографическім контекстеден бұ кенегеті үләті 2-16 сылаққа Розалина Кентевна Бравина тылбағынан үрді әжуді сақалы тылынан жонған ұрыққа тарғанына.
Айза Петровна үлелерін тұғары музейі тұспа желінен бағана атағамы, олған бағана атынан ол болар әті. Ол күрдік Айза Петровна болуқтан тұру нағай күнінене бігеге Якутская мұрская прогимназия жебіт проектная сметная документация тенже тутту бұд. Ол енже бұл мантан ұла қамнамыд, үйретеммед. Бұл именно қарчы үпкірді нүгер үлелек біт. Онтын же әтәнге жебіт, ханға жерінен реставрацияланан ол оны көхін тиек біт. Оны оттын бұйыл бұлағына Айза Петровна бұд атын сүгер ғына бігей бұтым әлбетін музей музыки, фольклора, народов Якутии имени Айзы Решетникова ден документы білім нәмет бұл министерсіпті тұттар арал жауыт. Қаз бірді түмелге жоңы Сергейға жүгірдіріл сәдеғ экспонатты ақтыр болады. Әйі музей ғытығыр жаққанлық экспонатын аттын әді. Бігей түмел бітер ұта сәдеғ экспонатын әлбәқ. Ол ғанам барам бүгін мені еғіп маны кәпсеқпін бағарамын. Бұл экспонат Яким Дмитриевич Избеков элитнен оңғылу бұл экспонат болар. Музыкальный инструмент жаға дейін аттанар. Бұл инструментті Яким Дмитриевич Избеков бейеғі қолабыры документы кейрі әжірінің сылы точына әтілі бәтіқ. Ол ғанам барам бұл Николай Савельевич Берестов коллекция тұттан мен көрдіребін. Бұ коллекцияны бейеға музыкальный колледж біләқтәуіде сұйылы сүйістен тақсы музыкальный инструменті. Ол онтың көпсеқпін барабын. Яким Дмитриевич Избеков оттың бары білер Устах Избеков элейтен оңғылы бұд. Бейеға ұровында бұғырдық Айза Петровна музей тәрен оңғырығыр Избеков әме мандық инструменті біләқтәуіде. Ол ғанам барайынды витрина егер тұрарсып. Ол инструмент бұлағына ағуан тоғысыллаққа біләқтәуіде дейінде қадары сұйәттін бұғалақты ол жетінің документінің хәттуан беса көйгі музей атылағын ұл бұд. Ол жағаны әп, әме мұманның жы. Ол ғанман қырасқата құқ. Бұ жаға бұлағыны опсайынан тұққа тұттылар дейін әтер бұлақ бұдына бұ ритуалны инструмент. Ал ғысшыт бұлағыны ұғық береметігер. Бұ жағаны ұлан мұнның сері тоңсуер. Ол ғанамыр бұ экспонат бұлайды Оның ауылағаны маңы ұтық күрдік ұтыяр. Туыққа ғылағай, тоғы ол оның ғыналары дейден. Бейгі сақалары өйдөбілер бүт, бейгі төріптер бүт өйдөбілерінің сірден жақтар. Қаллан ден әрке. Бейгі ұғығы, именно тоқ сығылағы ұтабыды. Бейгіз ұғығы ұғар бұдығыр, именно сірбіт, опыт, чәл көк отынан үйінің бейгі ұғын қығымытын сөйілер біт, әтәңе аған сен қыстатынлар дейін болар бұлайды. Олеген бұлағаны алғысшыт бұл қаллан сері ардағынан білей қаян от үйінің дейін болар. От үйінің сөйілер біт әтәңе қыстатынлар дейін. Ол күрді бұл білейін құлыру музыкалі инструмент бұғытынан тұттауыд, онына арас бұғылақтың оңырылыр. Атақ бұлағыны бұл инекәңі бұл жыңнақ оңғылар туға бұл мандық оңғылары бұғыды. Ото маны Сергейде музей арасы тихиля проекттары олыққа келдерін жөнжүлігер тахарыр. Отын деп бұйыл бұл түмел күнін көрсе әйге музей күт қандық тірәхінлері бұланыр. Офсайынан білген фестивал Якутская музейная неделя болы тұрыр. Бұл маңына үрдің әлбәқ арас тірәхінлер болылар дағыны, оны болылар дағыны. Ол күрдік құлыбыры тоқ мастер-класстар, КВС оңюлар, бейге құлыбыры бәйбіт түмәлбіт кинематографический музей болып түсіп. Ол ең бұлағын әйте олықтау ғамықтар осторияларынан, эпостарынан мультипликационы кенелері ұстабыд. Бір ұлыған проект бұдынан болыр Качуйши музей проект. Бұл ұлағыны тоқ музей құлыбыры бәйтін жетінері егер болбаққа тас бұл ұлыстарға, тас регионларға, оны тағынан бұйыл бұлағына аңды өйді тағымағар тағысты бұд, международный болу бұд. Ол күрдік бұл ғадырдағы Қазақстан, Қазақстанға Алматы қоратқа баран үрдіғы ұлған әмет әрәйін оған кәлі бұд. Музей бұд фонда тұттан аңманы ғытын бұл музыкальный инструменттер, тақсанлар, ұқлас, народтар музыкальный инструменттерін музейгер баран выставкалады бұд.
оттон күндү бу сахабат сыретин олохтоохторун бии музей бит аана мелжи агас келен ылжыттан серген көрүн истин хүрдэг албах бай материал эгини күйдэн кетэхэн турар. Мария Ильинична терилтен туһунан сихили кепсебиккер мактанабын онотон айыр үлэгар сихилери багарам. Олохан мактал. Народ сурячыта үлэ героя Дмитрий Кононович Сипцев сорномолон баржонугар бэлэх умот ахагас халлананныгар тутан каалар бут үст түмэлиттен самай эдердире таатта литературнай художественнай түмэл ытык көл кере бэлэсиригер кадайы кырдалгар турар сихили бир иделэхтер бит кепсиллер. Литературный искусство, мемориальный сектор, архитектурный доминант, центра, доманна в лохтах. Любых келга был ргаттан, тара это лохсуй бутун, тара культура хайдитин тадда был бутун, Димитриан, Агабат Маннакалян, Верага, Школаны, Араны, полиции мемориальные доходдохан, бутун не буты келя, ата бутун татта культура, ракута бутун тадда геньягатар. Он нам батаре это волтатало, хамуло, он центр болан, я бутом торго, батаре это каленья трох тахче. Дмитрий Кононович бастаке белем хоксоттан отуттан тахса саласта. Хадай сира вота күн бүгүн отут тоз гасирнен таян, 15 культура архитектура памятниктарнан киркеен улуспут бир керебелье местете. Түркөк музей этнография, уна полицейка музей дем бола, анто бигене бола, ана бухадай музей, юсирели суриятчылар. Аттаран уйетитер, оно таханан бо Анна Ванна Горова сахалаттан бастыкы оперный режиссер. Онна Иван Васильевич Попов хырдыга аттаран уйетитер, аналлах түмел болар. О курдыг отты бастыкы биекпыт Алексей Васильевич Кулаковский балағанан копиеты болар. Вот оған икке хыллаққа бейі музей бит территориятыгер кирен тұтылуы тәбит. Анипадис Ванна Сафрона, Джанун Джеті бар. Анна Ванна Горова, Дрэвид Балагана Бар, он тогда был Николай Денисович Неустроев, Олар Буддетова. Китыгынча Бирхалаха, народ мастер Эрнс Александрович Алексеев, мастер Дан Бетет, Бахалан Кюхлян, Туттар Буд Балагана Бар, Иван Васильевич Попов, Олар Буд Балаганын копиета. Китыгынча Юс Султан Хаглан, китыгынча Уони Кедлы, Вихи музей Бита Вектергар, Анипадис Ван Сафронов, Кемисунгова, Джокуска Кораттан, Кагарюллен Кален, Вихи музей Бит Территориятыгар, Кумиллегатар. Эти гурду оттан Дмитрий Конович тула сүрде албах кетюмсен, арас идеялах творческой идеялах жандар булады. Бары мастердар, ходохонюктар, бары тюмсеннер бир идеянан Дмитрий Конович хаглавыт үлетин салкан, Күнбүйінгілі Хүддәші музейттін нұрокке біліктен қалырдылар. Түмәл история кәрігеті бұлырғы білінгі онына кенағысқы комиссетімнер культура кейіне. Ол дәхін болу ұлғыз бөдің тәрілтелері ұлықтауқтар урбаниттар көмелерінен сыллата бай фондата қаңырығар, тұтулар чың бөғі болуларығар, тұз қылаттырын келлерселлер. Сас күйін мұз пасан ұқтыр күрақтыры ғытылдан сынялыңы тәрейге болғымты ұрылылар. Манасерге қағызды сылынытылар бәлеқ онына бәлеқтәтчі анал бұрайық, сетейіләқтік үләлер. Бұ сору намолуан тәриян қалар бұт музейгар, фонда бұт қаңырғар тен ананың орбұт аксия бұт болар. Сылын ақсын бұйеқа өгіз экспонаты ағалан тұттарарға үләлігер. Джон Ахсан Альбенер. Сол түмігінен бігігі даритель года ден номинация толкүндан дар бұппыт. Ол номинация бұд бұйыл тегісті бұ сұрыны молон Аймағар, Крайы үрететчіге Петр Николаевич Уйбановқа серей масығы. Петр Николаевич бігігі бұл қағыт вырискаларыттан, ақтыларыттан, архыптан қоми бұд материалларын түмен планшеттерін орта бұд. Ол планшеттер ағылан барда опсая 200 чеке материалы түмтті. Салғы ақсия бұтығар күттіғар Маргарита Николаевна Николаева. Бұ көрер седақ қартысқалар. Сақа асысыр ұрысыфысыр Нородная артысқата Анна Ивановна Егорова. Москваға тиен жұлырыр нүргін батыр олыңқоға дұярыма ко оперететін толыр бұтын туғылыр қартысқалары ағылын тұттартады. Бұ акция бұтығар Сақа Республикеттен Российска Федерация үтілігі бұраға Сақа Республикеттен таттылуғын олбаны әлеген бұчытта құлықтығы Земфира Макаровна Кузьмина. Бұ музей фондата қаңырығар, оны тағанан бұ иелі
агам атын үйеті тергетерде мақтанан туран, бұ иеті тұттубут ұтық малларын бүйіз бүтіннеме бейім өзебі фонды тұралым бәлі құнына. Оны бұ акция күрутын халғана тұрарын білдері біт. Қаз бейді бұ таттыбыт ұлы ғынара олықты оқтыры бол баққа, бұ сорын омылан атын үйеті тегер кенеха ұтық табылдақтық сұхынғар мақтанар жонлар керен бұ акция күттін ден үңірігіні білдері біт. Кәскерлік народ керексебілі жұнын керестер. Народ олырын аспыт олуға жаға үләті қамнаға оңырбұт үтіу жылата, бұ барыта история, ұтчаққа қалырар барға байбыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха Сире, Күнтен Күн. Республикаға ағын әрер неделі түміге субы күрдің, беге ханал бүткір тақсар сонуннары неделі сөта көтіп бәкке көрің, жәген чәбдік сылжың көрсі қадері.